So Dicky Famous, as your elder brother, wey I be to you, I dey give you 24 hours, go and delete that video. Because if na David Oyedepo na him go there, or Enoch Adeboye na him go there, or Suleiman, or Prophet Jeremiah, fear no go let you do that kind video. For your mind, e dey make sense. I dey advise you as a senior brother to you, go and bring down that video. Go and ask people wey I dey beat. If I beat anybody, dem never shit and piss for body, I no dey leave them. Go and bring down that video. Wetin you talk for that video about Dr. Abel Damina, wey be say, man, even the full video of that podcast never even come out. You don begin dey make noise. We dey talk for internet yesterday. So some of my lovely people, I no dey call them my fans, some of my lovely families come dey talk say, ah, we come say, which pastor una go like make Honest Bunch invite come? Since dem don invite Sam Adeyemi, Olumide Emmanuel, Dr. Abel Damina don scatter everywhere. People come dey say dem go like to see Bishop David Oyedepo, Pastor Enoch Adeboye, the Lord's Chosen Church, Lazarus Muoka. Dem say dem go like to see Apostle Johnson Suleman. Which other man of God you go like make dem invite? Meanwhile, others say dem go like to see Apostle Joshua Selman, Apostle Michael Orukpo, Apostle Arume Osayi, Prophet Joel. Which pastor, which prophet, which bishop you go like see? Others say dem go like to see Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin. But me, I go like to see Prophet Odumeje. Make Prophet Odumeje go podcast, because even Jesus, e no get where e no go, go do evangelism. You can enter ashawo house, beer parlor, hotel, anywhere. Go preach the gospel. Some of una wey dey talk say Dr. Abel Damina just reduce himself, dey go podcast. Una no know anything. Christians, una too dey selectives. As a Christian, you don't need to go here. As a Christian, you don't need to go. Na Muslim people na organize the podcast. No be Christian like una. Una see them for road, for club, for party, una go hug them. My brother, how far na? Long time, please, can I have your number? Ah, you are doing a very nice job. But if you see say they invite artist or celebrity or man of God come their program, una go dey castigate them. Una go dey discriminate them. Say, ah, why you go go this kind place? Na so so ashawo dey go there. But when you see Nedu for road, you go hug am, call am your brother, exchange the number, even dey ask am for help, dey ask am for connection. Ah, why, who do una like this? Why una be like this? Why una be like this? Who do una like this? Who tell una say e dey wrong for man of God to go grant interview for podcast? See, I go dey very, very happy if person like Bishop David Oyedepo accept to go podcast, Papa Enoch Adeboye accept to go that podcast. Everything na evangelism, but una no dey know truth. The way e be for Bible, na im Dr. Abel Damina dey do so. Oya, Sam Adeyemi, is he a poor man? Emmanuel Olumide, is he a poor man of God? Abel Damina, is he a poor man of God? Why una dey feel say, e get one boy, one of my younger brother for Facebook, Dicky Famous. The guy just dey talk say, ah, for Abel Damina to even go podcast first, he never watch the full video. He just dey blast, dey talk say, as a man of God, you no suppose go podcast, blah, blah, blah. You say you be Christian and you come even dey talk some kind thing, say there are some secrets wey you know about men of God, but due to the way they take train you, say you no wan leak am come out. Is that not, are you not an hypocrite? You be the enemy of church, enemy of Christianity, enemy of body of Christ. I'm telling you, as a senior brother to you, Dicky Famous, that thing wey you talk for your video, e no really make sense. Truth. And I'm giving you 24 hours to delete that video. Go and delete that video. You no go even talk that thing to your friend Moses Bliss or to all those your small young young pastors friends. You all look Dr. Abel Damina anyhow. You all dey talk to am anyhow. I no blame una sha. Na all these our fathers, the way they take dey talk to the man of God, na e go make my younger brother Dicky Famous come out, come dey talk say for Damina to even go podcast, say e don fall in hand, blah blah blah. No, Dicky Famous, as your elder brother wey I be to you, I dey give you 24 hours, go and delete that video. Because if na David Oyedepo na him go there, or Enoch Adeboye na him go there, or Suleiman, or Prophet Jeremiah, fear no go let you do that kind video. Even if na all this, my brother here, Apostle Michael Orukpo, my other brother Joshua Sema, my other brother Prophet Joel, if na dem go there, you no go even talk that thing wey you dey talk so. I no know, the man too cool sha. The man too gentle. If na Apostle Johnson Suleiman na him go down dey do podcast wey be say all man of God fit go there, Bishop Oyedepo, Enoch Adeboye, Apostle Johnson Suleiman fit go. If na dem go there, fear go let you talk all those things wey you talk come out for your mouth? Una just see man wey just get heart of the meek heart, wey dey humble, carry everybody along. You just dey talk to am anyhow, all in name of say you dey do content. For your mind, you dey make sense. I dey advise you as a senior brother to you, go and bring down that video. Go and ask people why I dey beat. If I beat anybody, dem never shit and piss for body, I no dey leave them. Go and bring down that video. Wetin you talk for that video about Dr. Abel Damina, wey be say, man, even the full video of that podcast never even come out, you don begin dey make noise. Wetin dey worry you? Sometimes all these artists wey dey carry many hair, sometimes you go to the salon and reduce your hair, make breeze dey touch your inner head. You no understand? Go and bring down that video. I'm giving you 24 hours, or if I beat you, you go piss and shit for body. I dey do this thing with love.